Adishatz a totes, planvenguts. Aué episòdi 11 sus 14 e que passam ara segonda partida dera nòsta conferéncia, on vam aqueste còp parlar dera situacion, analisar un pòc çò que's passa en Comenge e Barossa aué. Alavetz, eth classament pera UNESCO de charn at sauva pas tot, vò pas díguer que tot ei reglat e tranquilles que som, non. Ath contrari, qu'ei ara que eth trabalh va començar. Vos diguèri tanben que aquera reconeishença internacionala pòt pas auer que consequéncias beneficas tath país, tath sòn patrimòni, la sua economia, tanben ahortar tot çò qu'ei teishut sociau, es viaders, enes vilatges e en Comenge pertot, e tanben renauar un bricalh era faiçon de pensar era educacion des mainatges. E que vos diguèi tanben que en pòc de temps, era societat comengesa qu'auie conegut cambiaments des bèths e qu'auien consequéncias sus eth manten de hèstes tradicionalas coma era de Sent Joan. Eras guèrras que horen ua gran sagnada tàs vilatges de la montanha e tanben er exòdi cap a las vilas qu'an fragilizat e cambiat en pregontor aquera societat que portava justament era tradicion. E atau, donc, en sortir d'aqueras guèrras, vilatges des mès petits que deishèren de hèr char, de hèr la hèsta ad aqueth moment, pr'amor d'ua copadura ena transmission. En madeish temps o a pena mès tard, e l'arribada de populacions vengudas de las vilas, deth nòrd de la França, mès tanben monde que hugian e la misèria e la guèrra en Italia o en Espanha, qu'arribèren ací en tot aportar d'autes còdis culturaus. Çò qu'accentuèc eth fenomèn de marginalizacion e d'autodesvalorizacion de la cultura locala pera gent deth país, justament. Aquò qu'èra dejà noirit peth discors nacionau qu'a semiat en cap de la gent d'ací aquera nocion de diglossia lingüistica e culturala. Era provincialitat de la lenga e de la cultura deth país, damb d'un costat, donc, le patois, donc, lenga sinonima d'arcaïsme e d'ignorància, per oposicion a ua idealizacion de la cultura oficiala de França, donc, venuda coma modèrna e emancipadora. E per dessús tot aquò, eth paradís american, donc, enes mèdias actuaus que en son assadorats e que vira en cap de tot le monde. E la reconeishença pera UNESCO de quauquarren de nòste, de marginalizat, d'un bricalh confidenciau a cada vilatge, qu'ac capvira tot e que ven contradíguer justament aquera pensada, e qu'ei en aqueth sens, en aqueth sentit, que ei ua escadença inesperada de desvelhar ua cultura e ua identitat adromidas. Segon es vilatges, eras situacions que son plan diferentas e, sustot, tot que pòt cambiar d'aué en deman, deth bon o deth maishant costat. Alavetz que voi començar per çò de mès positiu, pr'amor qu'auem encara bones exemples, vilatges qu'an sabut manténguer era tradicion enrasigada a la cultura deth país, segur en tot adaptà's a las contrentas de ara, en hèr quauques concessions, mès qu'an sauvat pro plan er esperit de la hèsta. Que pensi, per exemple, n'i a d'autes, mès a Sent Auantin, a Sarp, a Sòst, a Sent Pè d'Ardet, a Sent Bertran de Comenges, o encara un cas pro particulièr, mès pro interessant, eth chaiar caminaire de la Vath de Uei. Ua vath talament sinistrada per exòdi rurau, es vilatges que son vueitats de la populacion, mès qu'an decidat de hèr un haiar caminaire, donc, a torn de vegada, un vilatge cada an, entà díguer, encara un còp, polit e beròi, ena Vath de Uei, coma en d'autes parçans de Comenge, qu'èm encara vius. Ua realitat e ua dificultat que vedem pro soent pes vilatges, qu'ei era marginalizacion o banalizacion de la hèsta, que pòt prénguer caras diferentas d'un vilatge ar aute, mès que vò díguer sustot qu'eth char ei vengut un element segondari de la hèsta. ua composanta demest las autas, mès n'ei pas mès ath còr de la hèsta, que i a l'arrepèish e la disco mobila e tot l'artifici, tot aquò. Un aute cas de figura pro recurrent, e la hèsta deth solstici qu'ei negada, banhada en un aubiatge, en un gròs bolhon de cultura estremat deth son sens e de la sua foncion. Que pensi, per exemple, a la hèsta de la musica, donc eth 21 de junh, hèsta instituida peth Ministèri de la Cultura entà uniformizar e laïcizar practicas divèrsas, hòrtas de diversitat, justament, per totas las províncias de l'Estat. E, enfin, podem díguer que eth Char que patís de la multiplicacion de las hèstas, de las animacions que i a pertot, çò que pòt de còps miar a un desplaçament de la hèsta e soent plan luenh deth solstici d'estiu o de quin repèri solari que sia, que pòt èster quand s'atrapa la hèsta locala, causas atau. Donc podem auer atau halhars o hars que van cremar a 14 de julhet o de cap a 15 d'agost o fin d'agost. E tot aquò mentre que parlam de patrimòni culturau immateriau de la umanitat. Donc vedetz aquiu que i a quauquarren que truca. Que sabi qu'ei plan dificile d'arribar a manténguer ua hèsta atau enes vilatges, sustot quand son vilatges plan petits. Mès pr'aquò que cau anar tostemp mès endauant e arribar a ensajar de mutualizar las competéncias e federar las energias. D'aquò que'n podem parlar deman. Çò que vos voi díguer aué entà acabar, qu'auem tanben, s'auem de còps vilatges on la hèsta ei confidenciala e en dangèr, qu'auem per contra vilatges on n'ei vengut un argument toristic, un espectacle entàs toristes, un show que podem díguer. Que pensi, per exemple, a çò que's passa a Pòrt de Balès, entre Ambat de Uelh e Barossa, ath moment deth Tour de França, on aquiu ja i ei eth Char, mès completament desconnectat de la sua foncion e deth son sens. Donc dejà prumèr, qu'èm desconnectat de la logica solària, qu'èm luenh deth solstici d'estiu o d'un aute repèri solari, qu'èm simplament religats a un eveniment nacionau e toristic. Segonda causa, n'auem pas un, mès tres halhars. Donc aquiu tanben completament contradictòri ambe tot çò que venguem de véder dempús la debuta d'aquesta conferéncia. E aquiu tanben que s'i ajusta e la marginalizacion e la banalizacion pr'amor de tot aqueth monde dejà que ven traupir aqueras estiuas ambe ua flòra pr'aquò de montanha protegida, que i a un huec d'artifici bèth que ven clauar er espectacle justament, e ad aqueste moment eth monde s'arreviran de cuu, aueitan pas mès es halhars que son caiguts en tèrra, mès qu'aueitan eth huec d'artifici, e atau après tot le monde que se'n torna. E pr'aquò, tot aquò qu'ei de bon reviscolar, ja auem tot çò que cau entà tornar balhar sentit e vitalitat ad aquera hèsta, que vam parlar pendent aquestes dias. Mentretemps, que soi segur qu'auetz un pialèr de questions e de comentaris, donc que vos demòri ara madeish, e senon que vos digui a deman tà la seguida. Adishatz!